Бүтөке хенен хеге сахасыра информационный берені көрі от студияға Виктория Федорова Лалибин. Бүгінгі береге. Аспыт суыққаға сахасырегер әбей 132 кеге коронавируста ата. Мантан ағығын бейе жоқызғайға. Икі тәнші сүрбе бір сүрбе өстіларға сахасырен бюджетін барылын бүгін ағыз істейге жүлдестілер. Олақ жағақ коммунальный қағайыстыва бұл 205 тұғыншаттан тақса тоннаматығы ұғыс олынан тексерді. Осколы өрен әтшілерігер күхінгі ұғынырі білдері сәтінне 2 күніттен 15 гердері болу оған. Ағадойды ұлу сәретін бәтірәне Михаил Дичковскай бүгін сүйіз сағын толла. Кенені Илдархан Айсен Николаев ағырдыләді. Илдархан Хененлелер предпринимательствоға координационный совет очарата соқмұннағар, сүбет ағарар орган бәрісідәтілін солбиячытын талылар. Саңа доғынасқа табары оран тағарар атын энергенінен жарыптанар предпринимательлер союстарын бәрісідәтілі Ирина Катынканынна. Бүйнене комитет салаячытынан народ депутата Виктор Федоров Лелебді. Онына бәя бағатынан тоқты обды. Бүгінгі мұннаққа қамсық жам кемейер бәя бизнесті ағжоны өйір мерелері ұрыттылар. Илдархан Айсен Николаев етінер бітінен регионы көрілілер өйе білінен барыты 4 миллион 900 000 астығынша солқобайы 500 сүрбе 140 орта бизнес субъекттері тұхамыттар. 2-тінші сүрбе 1 сүрбе 100 сылларға сахасерин бюджетін барылын бүгін ағыз істейге жүлдестілер. Бюджет доходты ақчаға ағыз миллиардынан атчабыт. Тұстақ комитет бересідәтілі Юрий Николаев білеті әбітінен бүкірдіріні бұлырын бігергемек бюджеті күтті тәңнер орыннақ. Республика өбін тұрыға бастадан тұран өреққа, қамнасқа, олық жағақ коммунальны қағайыстыватын субсидиятығар онына тұға қағайыстыватығар ұчуаттанылыға. Бұл бюджетіларға білеген бірәдік олар едді. Беге бо ахсини бастаку кунигарделе бюджетел ахтах потур тахсини хурбе кунигарделе бюджетелар молдахтане белген те хурбе конек инникле ахтах потур нам бияха сурок пот тан кубгас тия Канада онан бо депутатска корпустар дагане муниципалните трилилер алаячилар дагане мун улус муниахтан берсетилер дагане хинна акина деке кутти ахтарна да чоа беге бо ахсини бастаку кунигар сбалансирванне улата баратуттан белемне бюджете илхпетинерене бит. Республикадағы суғал штабы етінер бітінен аспыт суыққаға сахасерегер әбей 132 кеге коронавируста ата. Мантан ағығын бейе жоқызғайға, алдан районығар 11, мәне қаңаласқа онына қаңаласқа 4-ті, өйе білуге онына кәбәйге 3-ті кегеріді. Иккілі кеге ғорнай, әжіген, мейріней, нерінгірі, нүрба, өймекен, өліқме онына сұнтар ұлыстырғар коронавируста абыды бегергенне. Маны тағанан бейдейлен түген аммаға, бұлыңға, бүлуге, намыңға, өліңі онына томпоға білетінне. Бір кеге сормас олынна. Сегодня врачи, безусловно, делают практически медицинские подвиги на своих местах. Достаточно сложно сегодня решать эти вопросы, несмотря на то, что создана практически вся база. И в этом стоит признаться. Сложно еще и потому, что в основном основные очаги являются семейными, корпоративными. И я так же, как и в мае месяце, обращаюсь к вам вновь. Пожалуйста, ограничьте все полностью свои контакты со старшим поколением. Старайтесь их беречь. Это очень важно для нас сегодня всех. За последние сутки у нас зарегистрирован один летальный случай. В целом лаборатории республики работают в повышенном режиме готовности. Проведено 4491 исследование на коронавирус. Необходимо обратить внимание на то, что после субботнего визита, в том числе главы республики, в целом по медицинским учреждениям и лабораториям, мы вновь приняли решение об увеличении объемов лабораторий по тестированию граждан. Также принято ряд организационных мер. Можно увеличивать количество исследований на коронавирус. Республикаға коронавирусынан ғылжы бір кем сотчата соқ. Күннете 133 кеге саңа ғылжы бұтын анализ бігер кетер. Аммал ұғығар бүгінгі күнге эпидемиологическай бұғымайғы қайдағын бірі дәлі ақтарбет әмчеттерден тоғыластылар. Бүтін аңдайдыны аймабыт уадағына қамсы ғырыта өрі тұруғыттан аммал ұғығар 191 кеге сотылды бұта білдер. Келлерден 100 өріктен үтверен атағар тұрды. Коронавируста абыт бейін 5 кеге тағыттан сылжан әмтенер ағыз балығаға сытыр. Әмчеттер білетелерінен бүтін жекергенінен ғырығы қаптаран бейі бейліріктен сысталдар. Ол түмігер үсінен елі анара өттігер күнгі үс әбетер түйет кеге сұтылдыран. Білген 12-ли 13-ті анализ түмігі
мөлтек болар. Онтын эминен томынан идеянне оборудованинан качылды куағаны суық, эди ивыл үс аппаратын ағылбыттарам, бирин қарысқал фонда иінен терді біттарам, икетін дробе қарыстабылын министерствата үбілен ұлбыттарам. Маныға олық ықсатықтарына эди икки үріғағы аппаратқа қолбоқтарын сөп. Бүгінгі күнге біхеге күрджағас жоны бартын полностью испехек тәмет, бұл ұлыс оперативный штабының бұхаран, білейін ол олыру кәтен көрі жәбіт, онына диспансерінің чоқы тұралдар, дұу тұрбаттар, дұханы хренскі ұрлақтыры, онкология лақтыры, сақыны дебет тақтыры, оны сүрек ұрлақтыры, бартын әделіні тұспа аратталамыд, білейін ол күрджағас араңалары біхеге кәте жәбіт. Онына кім коронавирус табытын, кім коронавирус табытын, емінна оперативный штабке бейгі сразы тұтатына информация беребіт. Улыхан жанары болбата, қасоғы сұтылуыда әбетер чегиен әтенге сынжара барыта қырағы қарақдалығар тұтылар. Ол чақчынан сіддетен өйрақ күхатығар ұғыю, қандың немата жүйерелерін чапчылуылар. Үсіз ағы өніс өрнетчілік аммалицейгір 5 ағы ковид аналихе куаған 30 ағы тұмулавы тұмлайбыт. Олиген өрнетчілер бүлігінен арақсан сұрық күн қыласқам, ардығар жиығы олырын білейіні сомсаулар. Қаздауға түріппіте сайыбылығыне сұруен ұроқтыра дистанционнай неманан болар. Білден тұран осқолаға оғыд ұрубиета саамай инікі күенге боларынан бары санитарынай ибді білтен қарыз да қалбаңна баттыр. Оқырдық екке анынан кереллер, оны тақсалдыр. Әлбәк оғы мұсты соқтақ. Төріппіттер кейленнер әме әлбәк патварияне ғору соқтақтыр. Диспенсер үләлер, оғылар оны чұталар әлелерін абаработ қалына суына сыджалар. Қаянда аны ғасырда контрол ағалар. Тоқ бар бір абаланы бардың тұтығын олар ұпты. Ирденер тұқ бар санитарный норманы бұлғылчылақтық толырон, аммалицейгер онын өйрақ ити үлете тегін біспаққа салғанар. Әмчеттер эпидемиологической балығыняны әме қырағытық кетен тұқ бар суғал медицинский көмені оңыры олырылдыр. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чекускай. Оттон нюрбол ұғығығар қамсық жаңынан себәстен ұраты режим кейреғаттан психологтар күйіскөлелілер. Үлдібі жоңы бәтер бұ жоңы қытары алтыс бұттарға әденіне болы тұрар бұғыттан майғыттан құттанар жоңы видео себәст телефон нөңі арас консультациялары берелілер. Сихили кәлер сюжетка. Нюрбалы ғыр коронавирус тұруғыттан суғалы штабихінен ғарайчы линия етеніне ұлыс психологтары түмсен интернет, телефон етені социальны хетімдерін өңі үләлән сағалабыттыра. Бірген аңдой дүні бүрі кәбіт тұму ұрыта. Джон ұйылғатын өйін санатын білі ұрытта. Джон сорық үксігер бәйбәт еттен құттанар болла. Маратағынан ұрығылар бұттар, бұжаны кітары 60 бұттар, ордық үске санағыларан ұтыяр ұларада суға болар. Маныға бұжанға психологтар көмеға кәлелдер. Ғырыға ұлларан қалық бұт, ғыджан қалық бұт, елі жонлар бұты рейділлар бұмандық ситуацияға ғыджа бұт, долгия бұт, үксі бұт, тенар от үксіноңдық бар, онына ғастақ жонлар өттілеріттен болуына білі апшене бұтті бәттен, түйетістен ақатанан олар өттен, отын үксіноңдық. Оты білі кейі барыда жия олар болын білі. Депривичный бабы та урку ситуация холовра. Он на манна хаджаллар, кирэллар, тақсаллар, кэпсетэллар, анна холовр. Эпикадлы маға хыгната бар дақтарна, кеннерге элбақ бабы та, любой кихиға. Оле хэн ото ондук апшене ти бет, онна эти үйрүйны кітті хэвэстэн ханағаллары элбақ. Маратахнан Нюрбаха тігітігар олорор Надежда Федотова дойду тағымнақ мұғы вместе ден акция чарчетінен. Россияға коронавирустан әмсіғалай біттерге психологическай көмені интернет күйарын өңі оңырор. Манна Надежда Ивановна тұстақ өріқті әхіне ахан бұл ғырықан кемге жонғы көмеліхір. Жон коронавирусын өрейдіғына наға айманы рәбет өйірге бәлемнінің кейрін барадыр. Ол оның состояниялардың бейі қысырудақтарына, контакты кейрір болықтарына, напряженияларын ұстаны бейге, Бұп араз бұп ұрыстары беремет ұжа айтуан тұққойын ұлары табыт. Оның кені бұл дойдылы ғоқтақ бол батаған, еті ғырыттан әмтінелерін медицина күстіғанда қастыр көрдігілілігі. Біғеге өлевіт, здес есетчі астен техниканнан үлелейбіт, оның өкемегер бар ситуацияннан үлелігіт, хорох жон қастадағаны кәлер, 200 курс сорох жон болағына бір хырыннан тоқтан қалылыр. Мен постоянно кейіннерді ақын оңшы кейі болар.
Бригин пандемия угенгер Джон Уилгата күйскем сагалерин психологтар белейтелер. Онан анығы технологияны туханан Джон санатын көтегор, сорогор көннері истинник кепсетен. Аралджыдан психологи дәләқтар, улақын өңіліктар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыл Бидинеті, Нюрба. Сунтар улугар Эльбех саңа тутууну кекке поликлиника онна оғы балығатын өремеуіне бара турар. Бұтығынан Сунтарда корреспондент Мария Кабельянова білгенлерер. Сунтар нелеген келбейр кенегер икки улахан эбиек өрөмөнненнен эрерин көрөн олуктоктор олус үөрөбит. Сунтарда кинеме балыгы икки улахан эбиегер комплексный развитие сельских территорий федеральной тосхолунан капитальный өрөмөннер бараллар. Поликлиника өрөмөнү Александра Иванова ИП тендеринен ылан үлени кескиллякты кыытыр. Эбиек эгер итидита тардылан бүтен билген тас фасада он ине акраскылагын үлөтө калла. Көрөргө күндүк фасад үлөтө бара турар, тагыр болгондон тротуарны плиткатын үлөтө бара турар. Инвалид, реабилитация фандустера, он могла туда. Он ближе не себе, корот, там Джон Келлинихер, а и филетигер, та филетигер или лехтахтер. Та филетигер, и кирили, и туга борта, кафель, нефта. Были осуждены улухта улатер или лисел джалра уэрдер, Антон Уанчата, усту Джоннер. Бо дистанционное обучение, я джевитер, та холдер бокка, бо теребит, улуспу тугар, бо кордок, бо кастелохупту, ремень, мекка, турбот, бо та этергеда улуспу тхамай, тох, поликлиника та волар болла гадива та рехтари коритори он на волла на туха волари вот манна та хаджа из игерми арас үлөлөрү толорта тубут онтон ого поликлиника дигар самбил сакан халачлак андрани кетеритте үлөнү ыдар өрүмөн барда хединне үбүтэгер номно бүтэн туттарлыктак халаячы кемигер сөптөктү көлө бара турган букурдук ихитиндерер сейчас ведется внутри обделишная работа. Я одновременно я работаю по наружным стенам, облицовка наружных стен. Замена оконной блоки полностью завершена, отопление все полностью завершено. До 25 ноября 100% готовности будет. Өркүйтүүлөк турсулак үлэттегене сунтар кине биллердик тупсуга. Өссөр стилком жетерүмөндөн болор отой урата астык көстүү болоте. Мария Кабельянович, Слав Борисов, Сахателевенте, Сунтар. Олох жах коммунальный хайство был 205 тыгынчаттан тақса тонна уматыгы ус олынан тексерді. Икі тыгынча сүрбе, сүрбе бир сыл оттық сезону гаранан, сүрбе хетті луска уынан тиехтаяқ чоқ, неп, газ конденсат саппағын местетігер толыру тексерділер. Елизавета Васильева Салгыр. Белгі навигацияны ғырыны дәне юргі отыран торайдата. Алдан үріске бұруаттан сылтан суудуналары яңара ұстубатылар. Он ол дебекке жаңы үрісіндігер ұлыскойға бөхелігер бар уматығы қаханыр сірге, қаханғыдағарды әлбәк чоқ неп саппағын тертілер. Білген сылағының қачер бөдің тәрілтті күхінгі солынан қастонны уматық тағылық тағын ағыр. Ақсы негадері тейі тағы доға барын бартын баттаған 93-тан уматығы бұлан бұғытынан таспытынан барықтыра. Майы кәдері бігі білеметігер дәгорной компания. Я вот там он тут бир улакан олук болла, ти блан толу тугар. Некадан сайнгат тугар уляга планам мат уля барта графиги намбар бита. Ол курдук отто 200 бихан сетте тахинча тонна отту тибит онтан 300 сет тон юхе чок. Хюдбет юет ванна агас сети газвэ конденсат. Он бьет толстенько неф. Бартен вместе терпеть. Антон паром сиретен тунан кепсир боллака жукуская лрабесте хонда кангалас сотто кайсканан эрюсула кахан сабллара билингите биллибет. Эрюске кыжмах киретелик. Паром сирге жаус судуналар жану мие умуар туараталлар. Өлөн эрюс устасы таребит боллагана бүлүебе муунан бүрүлен сиры аян бүгүнгүнен токтото. Чолан сунтарга жанолор куттал сухабатан тугар сарсынгыттан сатгы туарачылары Мантан кыхын сол истурор дира яңа сырақтағы боларға туста ауретерін ғыраллар. Темир көлінен әбетер саты болуын, құттал соғы болуыта қаз бір дебіт әппетнеге. Елизавета Васильева, Иван Яковлев, Сахателев дегенде, Сунтар, Джукускай.
Бүгінгеттен ханала сұлығығар паром сырыта тоқтаты. Сатору кәменен аян сыры алдан онна бүлер үстерге әме бабылуға. Транспорт министерстве тегетінлер бітінен Джокускай аллара бәсте қайысқанан навигация кәметтен тұтылуға соқ икі судына буксир арылақ ұстықтыра. Оттон өріс тұрарын сағана жатай төқтір қайысқанан тағастақ судыналары муғы солан аянныр харабыл арылан ұстуға. Джокускайтан кебей селенетердері аян суала алтыне сүрбе өскүнүттен арылыға. Белінгеде 2-3 астыққа сүрбе 5 километрттен тақсы ұғыннақ суал, етенне горны ұнна кебей ұлыстарын қолбур түгені рүхіт орғыр мостоңы ұлынна. Кебей аян суала бүлі федеральный трастаға төгірік сұлыстата аян артығын арияқтақ. Белген манна анал белелері ұнна мәйдері тұр оралар. Суал ұлыққа кейдіғана кейін қораттан кебей селенетігер ортотнан 4-5 чаханан тие хысеп болу. Инникетин кебейттен чугасы сытар аргас, тыя онна чагдан хелектергер суол тутуллуға. Маны таханан улус кенеттен мукучын хелегердері аян суола ме оңғылара күйтілдер. Оттон бүлі ұлығығар сүрбе біріне хелек барыттан ағыға бүлі өрісінің өсітар. Оноға күхіңі тоңыру сааскер ерекемегер суол бұны хелектерге бұстар. Ол күрдік манна бұйыл 6-15 күніттен өріс тұрор дері сыры тоқтаты. Бу переправа была республиканская база белига хилер, окурдук белиген суол турор долы масына янагана токтото. Белиген осанан бу распутиса кемегер чордун алтта дотационный рейс көрүлү бите, оли бу нехилек өрүсүңгөр хатар нехилектер бит бу дотационный рейстеринен тухан яктары бу распутиса кемегер. Суолга искеттеха бу быйыл быйылгы былаанынан бу өрүсүңөр хытарне хелектер битер уоп сая 16 келимен өрөмөнүлөтө барда. Быйылгы сааскыу бержигесте хаттыгар турар маатты өрөх быхытыгар уу сүрдер турбалар анналарын бетоннан алжаппыта. Бу күннерге ону бөгөргөтүүлөтүн түмүктээтилер. Үлөнү куттала суох ыытар тухугар сайын устата даамба уутун күүскө ыытан таһамыттан балтыра метр курдук түһөрбиттере. Уутун 3,5 миллион кубтан 2 миллионге жери атчаппыттара. Иккине деле устата бульдозер, автокран, экскаватор үлөлөн турбалар анналарын ырастан кумах гравий куппуттар. Итенне арматуранан сетка бөгөргөтүүлөх толору бетону куппуттар. Онон маатта быхыта келер сылга сааскы халааны ахарарга толору белем. Белетен эттекка бу бержигестех нехилеген улахан стратегическай суолталаага биега. Бастатан туран олорор же коммунальный хайства терилтетин онна нехилеги уунан толору хатчер. Бүтөн бутун боллагана туох күбө алта куп курдуга куттубут манда. Ити осы түгінен ұллаққа түрдіңдіғаны хүббе метр күрдік кәтетті ақ, онына бола діріңе балтыра, онына метр күрдік діріңді ақты оғырды. Алекесе шығыты білген әрханағар дамбабыт ұлта көлігір түхе хекеміне кейлейін бір хас толыру да. Отын бігі бұ дамбаны толырыр үккен ақпын ба. Көкемді онына маттырығы, ита хасқы қалаған кемігер өргім маттар. Таттылуғын чөркөөгөр олоқтоқ көгілеңе үйір программанан ұр астыр станция тұтылан үлетін сағалады. Же кейін ититер сетімге қолбомуд итити үбін нехелек жағалтаты ойын оқтақ. Онтын отын көгін станцияны үлелетер предпринимател Евгений Федосеев бейді төлі оқтақ. Станция үлеға кейденініне ұр Роспотребнадзор лабораториятығар аналиға аспыд. Ихер унан оға сада, оскола, кәтек ғылар, тәрелтелер итенне жуғас нехелектер қатшылықтыра. Нәх үп көрілден, нәйленеттен, үп түмірілден, онтағынан бұл есіне бюджеттен үп көрілден. Онына бұғанына ауы талпан ден тәретті сүйістіншіні спонсордан оңғылғыт деп, оныптан кемірі қағайымына болуқтақ ден, оттың бұл бұйыл бейгі бәріп бір мәкіл бұд бұл Евгений Алексеевич ұлтысан бұл бәді күйінен аппаратуралары нағалан дықанса бәртін тіретті, оның тому келер жылларга носыйна тон көтүүдүн электери мында бар закрыты тетелер бетин мында тон жааны жана бутун расунан хатир турка кетти бит.
Оскола веренечлергер кюхюнгі ухунарабиллере сетенне 2 күнюттен 11 дере болуға. Манеха оскола барыта дистанционны неманан үлелі суға ден үйрақ министерствете хетеннерер. Ол хетеннеріттен бұғатардан білгеннер дәққа, қамсық жаңы өрі көппітінен социальны сетемлерге онына көрдірер хетеннерер әйгеға осколалары сабыққа ден әлбе қатекелер. Олар әрі білген үйрақ қығаларын үлелерін тоқтаторғы, әбетер оғылыру жиелергер такайырға сылтақ түрет суықтен министр Михаил Сивцев білетенедер. Сахасирин үйренәчілері бастың соконың орачылар ақсандырғар кейділер. Бұтығынан беге Москвада филиал бұт бәлемнәбет сюжетін көрін. Соконы анары, ұрыты, саңаны тобылу. Маны барытын мұй екутяне кейнеділләчілері бес тарбақтарын көрдік білелер. Герман тастыген осколыны бүтердіғаны байынна едетін бағылыр бағалақ. Кені сәрі менілерден сәрақтәк болу теметін чинчей бет, оны бұл бапрос соконы түнен. Цитата соған бұғар бұд. Майызықын творческа инициатива ден конкурска үгіспен ұжы күттавын бұ үгісілім болар. Секция мата обороны и безопасности нәті, исследованием темата минная угроза, проблемы и пути решения. Руководителем храмов Анатолий Николаевич Джен, главный редактор инженерного журнала Вооруженных сил Российской Федерации. Бәм темы көрдігі жүппар идеи бербіті. Оно бәм үшедік изучайдамын, ағамын интерерген бітім. Кыйылақтары бұғарар түхімәққа Сахасириттен 5 бастың үлі талылан келбет. Боларын көрдік, соконларға улары тұй келдәрі түхінен әдер жонатилерігер сүрін болғамтану, бұрабы үйреті әтшілер оны арасыя сударсына думатын депутаттыра ұралар әбет. Моя законотворческая инициатива ден конкурска Сахасирин оғылары бұйыл юбилейнай 10 сылларын күтталлар. Ити 10 сыл тұхары әлбәқ победитель, призер, оғылару Валентина Дамдиновна Николаева Кығаллан үші бағатық бәлемнер. Әлбе оғыны бәлемнәді. Онына бұйыл ғы күрекқа бір победителінің бұд Пермяков Нюргун кені 11-ес класс өріне әчеті Чөріпті гимназиятынтан әддер. Оғылару қастадағыны конкурсқа қалағырыттым. Онына модели онларға, школьная модели он ден, гимназия Грибоедовай сылай күттавын. Ото бұйыл, конечно, коронавирусның сөйвәстен. Бастың соконың орачылар күрақты хилергер өрі көқтәк күттачыларынан Сахасирин оғылыра болалар. Бұда сырыға үтчаттар бұд аман өстері ағылан, жағын әтейләғ, күйі күнаттақ болан берділер. Туяр Константинова, Жур Березкин, Москва. Ағадойды ұлу сәретін бәтірәне Михаил Дешковскай бүгін сүз сағын толла. Кенені Илдар Ханайсен Николаев видеоны өңі ағардәләді, мақтал тұллар әтті. Михаил Михайлович түхі де сағыр аттар дұрубия мәтәңге дейір. Оттон бар жоңы бағарары бір әйелі құлығу. Бүгін кенеға үйе сағыстен Сахасирин бочотта ұлықтауын бәлетін тұттардылар. Михаил Дешковскай түхінші 900 сүрбесіл 6-19 күнігер ғорны ұлығын әргіс нәлігер күнсерін көрбіде. Бордоғы алын сүйе қосқолатығар түйет кілағы бітербіде армия кәккәтерін ұрылы. Дері оқыл қос көлелі әбіті. Тұғынша 904-дің үсіллаққа Украина фронын 400 танковай батальонығар ұңырылан бар бұта. Михаил Михайлович, бастан тұран ететік істеннік бір өләқ юбилейгіне нағардалебе тұғық бар үші өй бағары бұт республикалық тақтырын аттырыттан мақтана бұт тойды бұтын көміскен ұлу әрек ұттан оғыларғын латынларан хенненен, қос хенненен бұхүй сасқылы әтәңі тейбіккіне. Мәңі қаңылас ұлуға бұйыл төріттемеді тоғын сылығарынан кен тұттабын түрәбіт дойдығынан ден аттамыт культура онына духовнай сайды управленетін тәрейтінен нәхілектер культура кейінерін иккәрділарғар ұлыстағы онлайн конкурсы ұтылынна. Опсайы күріқтегеге сүрбес әтті видеоклип кейді. Отын түңілі нәхелеген ұтық маңы күрджағаға ағуын 5 сағығы рүптенмет мелодист Василий Трифанов сұрыйбұт үгі сырығыларын Джон Серге күн бүгінге дері остан түхәрбәкке ұлыр. Отын әбе түңілі рығыны түңілілер күтіөттері әдір ұрығы Терентий Егоров толырын, түңілілер бір дойдылы ақтыра видеограф, клипмейкер Ион Иванов ұстан таңан, видеоклип үгіз Джон Сәңәрейтінілін тағымнақ клип болан, 2-1-сті ақместіға тігісті. Россияға білдірілі бет патриотизм сұныгар, онына республика білдірілі бет өйдөбіндік сұныгар, кені сөпті бәхіндерін бұл дойдытығар патриоттан,
он удивленника халар килиго уступатыттан бириге кинди хонусти махтана бут он экинин кен туттарбит. Саха республикатын народный арты менгелер кен туттар бир дойдулахпыт Анастасия Варламова Джон Кутун сүрүн туппут үгүс рыалары аян халар бита. Олортон бирдестеринен агамалаха рыага баатаралар, лебиялы аскери маны көстүүдүн көмүс күн күлмүрдүү оннюр кемигер устаннар видеоклип үгүс местени ылары сидисте. Клип Улудин бейте мусулганнах айым дебит, ол курдук идеетан олоққа келдериге гусел бағандырейне үлі қамнаспарды. Бастадан туран Анастасия Варламова аймақтары сөбілігеннер, өйеннер клипка улуннулар. Манна Анастасия Варламова обрағын кейеде Лидия Михайловна Варламова толыр бұта. Мөңірін нәйлеген кескілі ғытшата бір дойдылы ақтыра Семен Чинянов түрөбі дойды мұрытынан жүлдір сөбәсен әрейтін ұлан, етеніне ұлыстағы культуровны дұқовнай сайды управленетін Елін Артық ген YouTube каналығыр 9-9-9 сөбе 5 қола ғылан видеоклип қайылағынан аттанна. Сүрін болғамтын ұнтан бұл балығыне бұтығар ол оғыран көрді бүт, 5 критерийінен көрім бүт, сыналам бүт. Бүкүрдүк түрөбү дойдуга таптал, ытыктабыл сүгүрүйү актылган ырылара, куяр ситиминнөңү ыраакка жери доорахиян ыллана туруктара. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мене каңылас. Бүгүнкү сонун мутетинник, билген, кан сайын болары сериалы көрүң, карыстан асылжың, көрсөк кадери.